labangso rally weskar bianglong homosti sirkep long nidum bacetang klublo lapen ha kijut ni ner kep an 8 constituency long kelean bangke nilitum phan bangke patum phan nilitum phan nang irresponded lo irres nilitum phan dak district jail long nilitum phan nang bilo ni krep ho nang bilo la so nilitum bel pen wangsi court long nilitum apor achiklo jonwang che hajir nilitum ningkan hinia bad lo di ningkan hinia bad nilitum court long chewan lo court tum nang ke hang teng pen itu man pc so teng pen chewang lo la pen pinie bangke court tum lang et pen insai et pen labang so case bangke pini pen bangke ki judlo pusin ke manang pangdak pon nili tum phan meeting dulong li pula bangso nang ke khang la pen nang ke kham ke posi la bangso a case bangke la dak nang ke lilu nasi constitution article 19(1) along ta clearly talk lo di insam jin pen ke tum hile kaman adok abe lahai ot e pen nupak an partame kang bob hai hui itum lahai hormu en epin pen insam jin pen meeting dot ame posi aron alo long ta ke tok Indiana constitution long ta dasi Indiana constitution of phantame aman pipon lo la pen churo lo la pen an partame pini niltum labangso aron ka follow posi baket deng posi la kang saya ke hoitum anta aman posi niltum na ke chok Halpu Hamren Bar Association along Senior Advocate Chinthongan Sepen Cherap Chetudun si Nisen mi adben case to unpijut si kape jogalam the thirang kia thengno along lam thing jaipon si important alam la subang so case along kilong pon la bangke permission awe pu pot si alang itu bangke ala rally ke padulong le sita la case investigation aporahut ala district administration penjuntu permission pp walu lahaya busuta trial procedure investigation procedure dalang itu district administrative authority pen sis ponong le la pen ke district administration officer mate district officer administration long klembang pu tumpan mayok sitame mayok aphan sitame lang itu witness hisap pen lang tembi pon pe la pen ke dat independent witness bangke kadu we avedation si tek long la pen ke hala police personnel atum hasil lang itu investigation long abangke witness kapin chongpon asi neutrality lang dam pensi koda bangke pini mesen isi adjustment pipon lo pusi labangso rally weskar bianglong homosti sirkep long nidum bacetang klublo lapen ha kijut ni ner kep an 8 constituency long kelean bangke nilitum phan bangke patum phan nilitum phan nang irresponded lo irres nilitum phan dak district jail long nilitum phan nang bilo ni krep ho nang bilo la so nilitum bel pen wangsi court long nilitum apor achiklo jonwang che hajir nilitum ningkan hinia bad lo di ningkan hinia bad nilitum court long chewan lo court tum nang ke hang teng pen itu man pc so teng pen chewang lo la pen pinie bangke court tum lang et pen insai et pen labang so case bangke pini pen bangke ki judlo pusin ke manang pangdak pon nili tum phan meeting dulong li pula bangso nang ke khang la pen nang ke kham ke posi la bangso a case bangke la dak nang ke lilu nasi constitution article 19(1) along ta clearly talk lo di insam jin pen ke tum hile kaman adok abe lahai ot e pen nupak an partame kang bob hai hui itum lahai hormu en epin pen insam jin pen meeting dot ame posi aron alo long ta ke tok Indiana constitution long ta dasi Indiana constitution of phantame aman pipon lo la pen churo lo la pen an partame pini niltum labangso aron ka follow posi baket deng posi la kang saya ke hoitum anta aman posi niltum na ke chok Halpu Hamren Bar Association along Senior Advocate Chinthongan Sepen Cherap Chetudun si Nisen mi adben case to unpijut si kape jogalam the thirang kia thengno along lam thing jaipon si important alam la subang so case along kilong pon la bangke permission awe pu pot si alang itu bangke ala rally ke padulong le sita la case investigation aporahut ala district administration penjuntu permission pp walu lahaya busuta trial procedure investigation procedure dalang itu district administrative authority pen sis ponong le la pen ke district administration officer mate district officer administration long klembang pu tumpan mayok sitame mayok aphan sitame lang itu witness hisap pen lang tembi pon pe la pen ke dat independent witness bangke kadu we avedation si tek long la pen ke hala police personnel atum hasil lang itu investigation long abangke witness kapin chongpon
masih neutrality lang dam pensi korban ke pini mesen isi adjustment pipon lo pusi